Halleluiah. I Topa in ah hong kimukhawmsak zel in ah, maithak tampi tak i om phial zongin ah, ama itna, ama lungdamna thu sungah le Jesu i suah kha, December kha ah kum thak nih a den ni khat ni lian ah ama hong phatkhawmsak i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni sun pen teci hong pang ding hi. Bang hiam cih leh nong muh dan uh kibang lo ding hi. Nungkumin kong pai nuam hi, tun zong nuam semsem ding hi. I pa a pen a nuam lo semsem lam hi loin a nuam semsem lam. Amen. Amen. Keu semsem ding hi lo, nel semsem ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni sun in ah Topan kei hong vatkhamna Lai Siangtho sim nuam ing. Late nambat 51, tang 17na ah, a kitamzan lungtang pen bang hiam cih leh Pasian santheih biakpiakna hi ci. Halleluiah. Pasian santheih biakpiakna pen bang hiam cih leh a kitamzan lungtang hi ci. Tapidaw kitam mahmah in ah, tapidaw sungah zong biakna tuamtuamte ken om in ah, worship a pia pawlkhat om in ah, lamna dianna tawh Pasian a phat, Pasian a bia kitam in ah, pawlkhatte leuleu amah i sandan, updan, sandan zia tawh Pasian mai kizong hi. Ahi zongin ah Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, Pasian i santheih, ken ka santheih biakpiakna pen lamna diannate hi masa kei in ah, a kitamzan lungtang hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah takin pilin, bangzah takin siamin, bangzah takin hauin na om zongin ah, a kitamzan lungtang Pasian mai-ah na lui nai kei leh na kha gam sung pen keu mahmah lai hi cih tuni-in thukhatna phawk ding hi hang. Tua ahih manin na nisim nuntakna sungah bangci Topa mai-ah kitamzan a, na kitamzan lungtang Pasian mai-ah na lui hiam? Biakinn khawng zong kikhop takteh, pulpit tung i din takteh, a kitamzan lungtang a kiluiluina pulpit ah kisuakta ahi ve. Nuam kisa ahi ve. Music tum tektek zong a kitamzan a Pasian mai-ah zong a music tumte tum za leng i khitui luang ahi ve. Tua ahih man ute naute tuni-in ah a kitamzan lungtang a lui ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Mite kitamzan a mu ding bek a Topa nang hong deih lo. Mite kap kei, Pasian mai zong kei, hi mahmah lo, haivai kei napi-in nang na tua dan theih nai kei leh a kitangsam khat om lai hi teh cih tuni-in ah a thu masa hong gen nuam ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute tuni sun-in ah kei Topan hih kammal tawh hong vankham hi. Nidangin ah Malaysia kong pai cilin ah sum zong dingin hong kipai hi. Pasian mi hopihna tawh gen leng, Pasian nasem dinga ka ki-ap masakna, Pasian hopihna aw ka zakna pen ZCA biakinn sung hi. Tu laitaka ka dinna sung hi. Sia Genpu in ah antangin thu hong etpih in ah ka mangngilh theih vet lo. 2013 kum in ah Sia Genpu tawh zan khuathapai thu ngen in ah, kei thusuak ah bang hong suak hiam cih leh, biakinn sungah vial sagih kilumkhuk ding. A man takteh hiah kongkhak hong ding in ah, ka nih vua um bawngbawng a tuaksuk ding. I zen ahi ve. A nuai i lutumna ah a field cin tantan bok dingin mihau mipil misiam, Pasian mizat khangnote, music siamte, pawlpi member pen muak ngiat ding cih suak. Ka unau vua tuaksuk in. Sia Genpu bang amah puan tenteng kawm ahih cianga, khawl diau kham kilem zel ei ci-in ah paisuk kawm mah amah a um bawngbawng hi ci sa kituaksuk ahih ciang vaisa mahmah hi ve. Tua leh a nuai tungsuk Topan thu tampi tak hong musak. Kawlgam ciah ding vai zong Topan tua pana hong musak. Topa ompihna tawh Kawlgam ciah, Kawlgam ciah in Topan zong hong ompih in kei zong hi kisa pian lel e. Zong Topan thupha hong pia ahih cianga zong hi kisa pian leh Mali hong khatvei hong pai khin. Tua pen hong kisam hi lo. Kei mai hong pai nuam ing ci-a confirm tawh amah Sia Mungpi kianga ka pu IC tawh hong sam in ci-a huhna ngenah hong pai kai ve. Khatvei kong paina in ah mite hong sam hi loin kei le kei hong ki-confirm tawh amah hong pai hi. Ahi hang ka nuntakna bangmah hi nawn kei ei Topa ci-a bem pan kipana a tamzan lungtang ka lui-a kipanin sapna awte Topan hong zasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian santheih biakpiakna pen bang hiam cih leh i lam leh zong a kitamzan a lam hi ding. Amen. A mai-ah panna biakpiakna makai kei i dian le zong a kitamzan a diangah Pasian pahtawi i hih nak leh i biakpiakna pen Pasian in hong sang ci hi ve aw. Amen. Keu bek bangah Pasian phat hi nawn lo. Khat veivei en i sak la zong en tha ngah lo hi ve. Tua hi ciangah i Pasian phat le zong guai a kitamzan lungtang Topa lui ni. Malaysia pen a kitamzan lui kei leng, Pasian mai-ah kitamzan kei leng kua mai-ah kitamzan nawn ding i hiam? I zu en vai hangin na kitamzanna aw Topa in za nuam hi. Na haksatna hangah kitamzan a, biakinn khawmah giakgiak a, Pasian mai zongah i kitamzan den kei ding mah Topa in deih hi. Tua pen khangnote kitamzan ding hi hang. Pasian itna sungah kitamzan ni. Pasian ngaihna sungah kitamzan ni ci. Tuni thu masa hong gen nuam ing. Thu nihna, Samuel masa lian 1na sungah a kitamzan khat om a, tua pen kua hiam cih leh Hannah nuntakna kimu hi. Samuel masa lian 1 a neu 10na sungah Hannah nakpi takin a kap hi ci ahi ve. A pasal in zi nih nei hi. A zi khat tawh aman ta nei hi. Ahi hang Hannah in ta nei lo hi. A zipi in ah ta nei lo nu ci-in ko den hi. Ko den hi. Hih nu cih nang thei loin, an ne ding hi leh ta nei lo nu, lum ding hi leh ta nei lo nu, zingsang tho ta nei lo nu, nitak lum ta nei lo nu ci-in a nisim nuntakna a zak awte in ama dingin thanemna le lungkiat lungkhamna hun hong tun tak ciangin khatvei a tunna mun pan hong dingkhia in koi lam mah hong pai hiam cih leh biakinn lam hong zuan hi ci. Halleluiah. Sermon pi lo ahih manin ah ka deihna mun san le teci a tamzaw hong pang nuam ka hih manin ah hong gen nuam ing. Hannah biakinn sungah hong lutin biakinn a pai lamin a kitamzan lungtang lui dingin amah va pai hi. Amen. Guai no, haksatna khawng i tuah takteh hong khual dinga hong kuppih pen thei dinga i gente kiangah gen leng pen i gen laitak bang hong kahpih kei napi in ah kha khat phak in leh a tua teng mah tawh mi maizonna neihsak mawk ahi ve. Hannah in tua ahih lam nak thei ahih ciangin ka ta nei lo lam lah hong kithei, a nei lo mah hi lel ka hih teh ka kitamzan nading mun pen mite kiang hi kei in biakinn sungah va pai ning in Topa khe bungah kitamzan ning ci. Hannah in khentatna nei hi. A kikhakna mah hong honsak ding pen mi hi kei, Jesu hi. Na nuntakna hong kilamdangsak ding pen na veng na pam hi kei, Jesu hi. Jesu mai-ah tu ngiungeu a na kitamzan ding i Pa in hong ngak hi. Ute naute, kitamzan hak lua hi a, kitamzan ta ni. Kipat hi keng, Sia Kam in bang hong gen hiam cih leh, Kham, nang maw Pasian in hong zan lo bang maw ci, bang hang sia ka cih leh nang kitamzan den kei hi teh ci mawk hi. A kei a kiphat hi lo. Ka gen nopna, bang hang si kei a Kham kitamzan kei leh. Teh teci pang toto ni. Tua leh Hannah hong kap in a pai lamin thanemsa, guallelsa, maizumsa a pai hi mah leh a kitamzanna sung panin Topa in thupha pia in a pai lam maimialsa in pai mah leh a ciah kik lam a nui seusau sa in ciah hi. Halleluiah. Kikhawm den kei, kilamdanna mahmah om ngei lo, bang hang kitam ngei ngiat lo hi ve. A keusa ciah. Mi Pasian min phat khawng hui phan den kei a, lam lam tawh nga nga kici kei na. Tua tawh kiciah leh. Tua ciah kikhawm den kei, kilamdanna mahmah om lo nuntakna pen bang hiam cih leh a kitam ngei lo teng na hi zaw hi. Tua ahih manin ute naute, hih Hannah pen biakinn hong pai lamin dahna khitui luangsa in biakinn zuan mah leh Pasian mai-ah hong kitamzan ni a kipanin a lungdam pen nu suak hi. Halleluiah. Nidangin biakinn a pai lai-in a maizumhuai pen nu hi mah leh Pasian mai-ah a kitamzan ni a kipanin amah mai ngum nawn lo hi ci ahi ve. A Lai Siangtho sungah nui seusau hi ci ahi ve. A maitang ngiat pen dah mai pua nawn lo hi ci ahi ve. Na kiangah te hopih o, dah mai pua nawn ken ci. Amen. Satan in pen i maipuak a na hong sem nuam hi na. Amen. Tua ciang na maitang ngiat pen guallel maipuak ngei lo ding, dah maipuak ngei lo ding. Kei bang pen Malaysia pen ka kihtakna mun pen ahi ve. Bang hiam cih leh ka min siat ka min dai in sunga comment a tamna pen Malaysia. Kua teng hiam cih leh ka lawm i teng. Hong block kua teng, ka friend dinga hong friend request masa teng man hong block. Tua ciangah Topa kei Malaysia ut hong ka cih leh Topa bang ci hiam cih leh ka ta, na hoihna gen ding hi kei teh, kei hoihna a gen ding hi teh, pai. Cia cianga vaisap vut nawn lo ai ve tun bel. Amen. Dah mai pua nawn lo hi cih pen ken thanga kai ve. Hih nu pen a inn ah om leh a dahdah ding uh hi napi in, biakinn sungah Pasian khephung zuanah a kitapzan hi a kipanin a maipuak kilaih hi. Pasian khephungah nong kitapzan nak leh na maipuak hong kilamdang ding a, na maipuak hong kilamdan nak leh na mailam hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Amen. Cia khutbengte nuntakna Topa in hong vatkham ta hen. A kitapzan ngiat dingin Topa khephung zuan khawm ni. Halleluiah. Ute naute, Jesu khephung zuan nang mun awng den kei kei leh si kei kham ka zuan nang mun om nawn lo hi. Nong theihsa uh manin a tician gen kei ning. 2017, 18 in min siat pen in sia in, min dai in ka Pasian naseppih tampi takin message hong khak in, si kei kham, Pasian na sem nawn ken ci-in hong tangkhawlsak pong uh hi. Kei zong a sem nuam hi nawn lo ka ve. Ngaihsutna a nei buangin tua bel ngaihsun thei dingin hong lamen hi. Khawl un nong ci zong kia khawl nuam khin. Tua leh ka cih nang thei lo hi. Ka etna khempeuh maizumna hi. Mi mu hi nai lo. Ka inn pana dak 1 a kongkha hong a, bang la beh a kiling leh nangawn ka maizum hi. Nidanga ka inn vuah thungen phuaih tampi tak, ni khat cin phuaih li phuaih nga hong pai hi. Ai a, haksatna ka tuah kipan thungen phuaihte nangawn lamdang e pai nawn lo hi ve. Mite lungsim pen lamdang hi e. Thungen kei bang pen a nei hi sawl lo na piangin ah, thungen phuaih hong pai nak le bang pen neih sunsun 5000, 10000 ai na. I neih kei leh 100 pass i cite. Tuate bung khat ta pia pen haksatna lianpi i tuah kipan a thungen phuaihte nangawn i inn mu nginge napi in hong en nuam nawn loin i inn khengvalin i inn veng tengah thungenin awng baba uh hi. Kua tengin kei thu hong ngetpih mawk tam maw? Kua tengin kei hong phawk kha lai tam maw ci-in ah ka lupna tungah lumin thu ngenin, Topa, kei ut nawn kei. Na na sem nuam nawn kei. Zomi evangelist lakah kum tawm pen lam hi kha ding hi. Ai hang na min hong daisak pen pa hi. Ut nawn keng Topa ci-in thu ngenin ka lungsim sungah Carmel pak kahto ding hong suak takteh, suna zong paikhia ngam loin, nitak nai 10, zan nai 10 in Carmel kei ka khe tawh kahto in, zinbukah lumsuak loin Carmel singlamteh khephungah singlamteh bul pomin, Topa, kei ut nawn keng. Na na sem nuam nawn keng Pa. Na min hong daisak lua ing Pa, kei ut nawn ung ei ci-in ah ni nga sung antangin thu ngen in. Sunin thu ngen ngam lo, bang hang hiam cih leh sunin mi Carmel singlamteh bulah mi dim zihziah hi. Zan nai 9 nai 10 kikal a sat nak leh singlamteh bulah pai phei in, ka Pasian naseppih ka lawm it ka ngual tampi tak i hong laikhakna pen print ta print khia in ah singlamteh bulah fah zihziah in, Topa hong en in. Kei a ut lo mawkmawk hi keng. Ca hong pia dinga kilawmte nangawnin na nasepna pan khawl hi ci-a hong hopih hihna hi hi. Topa, kei ut nawn keng ci-in khitui luangin kitamzanin Topa mai zong hi hang. I Topa hoih in ah, ni lina a cin ni zingsang nai 4 le nai 5 kikalin Topa in hong hopih hi. Topa, kei ut nawn keng. Na na sem nuam nawn keng ci. Tua bek a dang gen hi lo. Topa hong zang in cihte hi lo. Topa khamangthang tampi hong pian hi lo. Topa, kei na nasepna panin khawl nuam ing. A tomkim in leng ka nuntakna sungah Pasian na sepnopna pana ka khawl nop siau lua ka ten pen nih ve. 2016 ka pa hong nusiat in khat vei, Topa na na sem nuam nawn keng ci-in thu ngen hi. Nih veina pen tua i tua haksatna hi. Singlamteh bulah a singlamteh khephung kawi in, Topa, kei ut nawn lo hi ing aw, kei ut nawn lo Topa ci-in kapin khitui luangin i om. I awn ka awn nangawn zong luangkhia zo nawn lo hi. Tua leh Topa in hong hopih in bang hong ci hiam cih leh, ka ta aw, ken nang a khawl dingin hong sam lo hi. Halleluiah. Ken nang a khawl dingin hong sam keng cin Pasian itna aw nem ka zak a kipanin maizum cih peuhmah om lo. Hong gensia penpente mai zong Jesu itna thu teci kampang ngam ta. Siang gen le mi hong et dan kilamdang phamawh lo. Sia Kim Pau Pau le Makeih Sah Bu. Hih pa pen kilamdang ta. Puk mah ing, ka puk hang ka thawh zawh sawt ta. Tua ni a kipan a tho bek hi lo, pai pia pai, tai pia tai ta kai. Halleluiah. Tua pan kipanin ah i Pasian hehpihna tawh crusade bawl dingin hong kisam. Nidang pen kei confirm tam mahmah napi in i kitap zan khit zawh i Topa in i pai nading mun hong gelsakin hong itna tawh hong kisam hi. Ka lamen ngam lo, ka ummawh lo pipite khawngin hong sam hi. Siapa khat in bang hong ci hiam cih leh, dena siapa i teci hong gen ziau bangin ah, Kham aw, Pasian nasem hing ci-a ka kiciaptehna pen pawlpi member bangzah nei, ka pawlpi vuah sawma khat bangzah kikhia cih pen Pasian nasem lawhcinna in ka ngaihsun kei a, ka naseppih Pasian nasemte bangci thapiak theih, a puk om le ken bangci thawhkik theih, bangci a khut pan lehna bangci lam paipih theih cih pen Pasian nasem a ka kingaihsutna tua bek hi. Cih bangin ah i siapi tampi takin tha hong pia in. Pawlkhat siate leuleu, even pawlkhat in pulpit tung pan ka min tektek tawh hun zatna an nei in. Pawlkhat in thu ngesak hi. Ken bel tun ka ngaihsut khat om ahi ve. Gensiatna cih zong ei a dinga la siam peuh leng khantohna ahi ve. Gensiatna tawh tha hong pia om. Thungetna tawh tha hong pia om. Pawlkhatte pen et ngingena tawh tha hong pia om. Bang a ci tam maw, a puksuak tam maw, a bang ci mawk tam maw, cih khat tawh tha hong pia om. Tua khempeuh lakah i leitung aw in lungkiat nading, thanem nading le Pasian na nangawn sep zawh nawn lo, a sep a sep nawn nget loh nading thakiamna, thanemna hong pia mah hen. Jesu khephung zuanah a singlamteh bul i kawina in a thak zaw, a hat zaw tha Topa in hong pia hi. Halleluiah. Tua hi ve. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Mite nang tungah hong phatphat kam pan zong hong gensia kam suak kik thei a, itna tawh hong en a, hong khual zenzen mit pan zong muhdahna mit tawh hong ente suak hi. Nang tungah mite a tawntungin hoih suak zo kei mah hen. Nang le kei a dingin i tawntunga, a tawntunga nang le kei tungah hong hoih pen Jesu bek hi. Tua ni a kipan ka nu, ka updan, ka sandan zia kilamdangin, min Pasian a phat kei le ken phat ding. Bang hang hiam cih leh mite hopih nop lohna mun pen ka tun laitakin itna tawh hong hopih a. Guallelin min siam in dah in ka om pen laitakin ka Facebook lawmte pawlkhat nangawn in a lawm dingin deih nawn uh bawlawk in. Hong khual dinga ka ummawh penpente nangawn in hong gensiat pen laitakin kei lamah a bang Jesu lo a dang om lo hi. Tua ahih manin Siamanu Nu Niang Facebook pan hong hopih den hi. Lungdam mahmah ngei sianu. Thu hong ngetpih ngekngek ah hong hopih tawm mahmah hi. Tu laitakah a ta khitui pen dahna khitui hi lo hi. I Topa ka it mahmahna, i Topa kei tungah nakpi takah hoih lua liang ahih ciang ka lungdamna khitui hi. Nidangin hun zang leng zu hoih lohna genin zu dawnte aw kikhel un. Guih theih kham theih sermon hau mahmah hi. A yang tun guih theih kham theih sermon hi loin mawhneite Jesu in hong ngai hi. Kei na mai-a pa mawhna tawh kidim a om pa, nangawn na mai-ah hong dingsak i Topa hi leh cin Topa in i sermon hong khel hi. I Topan mi limlim gensiat theih ding dan hong neisak nawn lo hi. I Pasian hehpihna tawh mi gensiat huai khat mu leng hehpihna, khualna, itna hong ngahsakin khitui naptui luangin thu hong ngensak zo hi. Hihte khempeuh ka ngaihsut takteh Jesu khephung pana hong luangkhia itna hi lo hiam? Ute naute, tua ahih manin ni li ni hun nei i hih manin, hun nei kha ka hih manin lungdam ing. Siapa Sia Lian Bawi ah ka lawm, Sia David Mungpi hi, ahi zongin siate kuamah pek in ah nong itna uh tawh hong pia uh teh Pasian mai zong ding hi hang. Topan na lianpi sem ding hi. Tua ahih manin ah a teci panna a tawpna ah hun khat lai-in Pasian nasep ding tha nangawn bei-in a puk cip ding, a hoi cip ding a hong siang kei leng nasep dang khat sep sawm khinin tua mah ngawn zong kawntek khin hi. A yak i Pasian pen a lamdang dan, 2018, tua 2019 kum thak a ka Lai Siangtho sawk pen bang hiam cih leh, na nu sung na om pek a ka nasem ding a kong teelsa, leitung bup a kimvel ding a kong teel hi teh cih Lai Siangtho Topan hong sawksak in ah, tua in zong ka khamuanna hong kipsak semsem hi. A visa i ngah loh bek man hi peuh ven. A US zong a try khin giap hi lel ahi ve. Ngili a ten nge ti le no hong ci pong mawk in ah. Pasian i phatphat le i mel pen moi suah semsem zong kithau semsem pian diam thei lo. A tua pen tua tawh hong pia lo ziau hi lel ahi ve. I gen nopna ah nidangin hi ka kisak lai. Ka zawhzawh teng a zo lo teng en neu pian a ka om lai-in Malaysia bang sapna aw om lo napi in, tun hi kisan no, hi kisak nading cin vom cia zong om lo. Hong siang gen in ka mai-ah a tangkawng kolkal in a la mu zong a kei a ding ngiat a pen vaisa nawn vet lo. Bang hang hiam cih leh Jesu itna in ka lungtang hong khel hi mawk e. Lamdang lua, Topa hoih hi. Tua ahih manin ah teci panna ni li ni ciang zong nei nuam lai ka hih manin ah tua ciang hong ci ning in ah, sik e kham a dingin Topa bek hoih hi. Nang a dingin zong Pasian bek hoih hi. Hong phatphatte kam mah pan hong gensia kampau thei hi. Maw, tua ahih manin mi khawng zong muang nawn kei aw. Na muan lel le na khasiatte golpi pha ding. A yang Pasian muang semsem leng amah a muanhuaina kitel semsem in i vai khempeuh siang semsem hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin tuni a kipanin guai, Pasian mai-ah kitamzan ta ni. Kah pen khel om lo hi. Tua dan i zaw dan ahi ve. Amen. Pasian mai-ah khuk mah ding a kikhukkhuk a kahkah khawng pen a vaisa het lo dan na hi. Tua pen i vai khempeuh a sian nading na hi zaw hi. Tua ahih manin tuni pan kipanin tun antan thunget khawng hanciam hi nawn lo. Kei hong it pa tawh kiho ding pen lawp kei leng kua lawp nawn ding? Kuaman hong hopih nop loh laitakah hong khum tawh hong hopih pa, ken hopih kei leng ka hopih ding kua om? Tua ahih manin Topan tha tampi tun bel kei a thanem dan hi lo kei. Amen. A mun hong gen kei ning in ah nupite in thu ngetsak in ah, tha vo, tha vo, tha vo, hong ci mawk. Kei tua a nau thu nong ngetsak man a tho hi lo. Singlamteh bulah Pasian hopihna aw ka zak ni a kipan kei len pia leng tai pia tai. I kha veve numpi thungen phuaite zong amau thu hong ngetsak pan kipan kilamdang ding. Ci khat a ut pawl om ahi ve. Ina, ei a tek ci ni na phamawh. Ya. Gen, ya, online pan kian ai cianga gensiatnate tawh tha hong pia pente zong midang hi lo. Thu hong ngetsak dinga kilawm teng. Ina, a yang hampha kisam. Thu hong ngetsak dinga kilawm tengin hong gensia ai cianga ka tai nang om lo, Jesu khephung lo a dang. Halleluiah. Tun Topan zi hong pia. Tapa melhoih mahmah hong pia. A melhoih dan a pa sang hoih zaw. Ba nui pong maw. A hoih bek hi lo. Topa hong piak ka tate pen leitung bup kimvel ah Pasian zang ding cih pen Topan vision hong pia. Topan thungetna tua tawh hong pia. Zingsang sim a bang ka pa ta ua Pasian phat. Tulaitak a Topa hopih tua na hoih hi Topa kei tung ta cih bang pen keyboard khawng guitar khawng tawh Pasian amah tum thei nai lo pia tum ngawh pin a yang ka kamtuam pau bang paupau ka sia kei kamtuam pau ka tapan ngah ta. Hi sia nei ve i gen nopna. Sike kham a dingin a hoih pen Pasian hi. Nang a dingin zong a hoih pen Pasian hi. Na kim na pam a hoih na cihte zong a tawntungin hoih suak zo kenteh. Nang le kei innkuan le nuntakna adingah a hoih pen Pasian hi. Halleluiah. ZCA pawlpi pen ka kipatkhiatna hi ka cih mah bangin hong hi ding. Hun ka zat kei zongin ka awn nak le hong kikhawm ding ci-a kei pen Mangte pau le a baihsa a om hi. Amen. Guai, hong gen nuam ing. Siapa aw, nau si kei aw. Haksatna na tuah sungin thu hong ngetsak ung. Kong uh theih om kei a, thu hong ngetsak ung a cihte na khut taklam hong lamsin vua le. Ngetsak mel lote bel thei le ling na mai na tal limlum pan kite lai ve. Sianu lungdam mahmah ing. Sianu in ah hong comment khat tha ngah mahmah ing. Mi tampi takin hong comment ziahziah laitakin sianu in bang ci hiam cih leh, hei Pasian tapa, tho kik o, sep ding tampi tak om ei ci-in hong comment hi. Hong langpan pen ka maisak hang mangngilh lo mawk kai ve. Pawlkhat ten, pawlkhat sia pawlkhat in maisakna pen mangngilh sisen ahi hi lo. Tawmtawm i mangngilh theihte bel thuneu pawlkhat hi in ah, a thugol taktakte mangngilh ding hamsa napi in, i maisak khit takte hong gensiat lamla thei. A gengen hi keng hong maisak un la, teci pang ning ka khuapi ka tuipi zong telsiam e. Ka pa That Lum pa maisak ing. Ka pa That Lum pa pen ka maisak mah bangin a that lup a hun a ni a naite tel ing. Ahi hang ka maisak ni a kipan ka gal bangin mu lo ing. A pianthak nadingin thu ngetsak ing. Tua pen maisakna kician penin ngaihsun ing. Hong mangngilhsak kai aw ci-in khatvei om le khat, khatveina tua nihveina ci-in kisimsip, tua pen maisakna hi ken ci-in ah. Kei bang kizo lo lua, comment hoih lo hong pai takteh zong ut than ah. Facebook pen ka thungetna hi hi. Facebook pen ka mindaina pen Facebook. Topa in hun khat tak a sawt loin ka minthanna pen mite in Pasian mu a, Pasian hoihna mite in Pasian min a tangsak pen Facebook ahih nangah kei ki-ap kai ve. Halleluiah. Thungetna hong phawk kiaukiau mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuate tua a khut lamto ngam lote zong a kei min lian tawh nong phawk loh man uh in, Pasian nasem ciang na thungetna vua zong kei a ba ka hih manin thungetna hong phawk kha hi uh teh. Tua ahih manin na naupa uh Sike Kham pen nidang tawh kibang nawn lo hi. Amah pen a tho ding kha ni thum cia ahi nawn hi nawn lo in ah, Topa min tawh thoto khin zo, pai khin, kalsuan khin hi. Ka lawm Mung ka muh teh ka lungdamna khitui luang hi. Hiam cih leh ka lawm hoih mahmah hi. Topan thupha pian hong zasak ta hi. Tampi tak ka teci pan ding om. Hun khat lai-a i thungetpihpih, i lai-a i dianpihpih, an i tanpihpihte zong om nawn lo tampi tak om. Omna vuah Topan thupha hong piaksak hen la. Guai, Hannah cih nading thei lo ben i dong a kisak laitakin a kitapzan nading mun teel a, zusai ansai le a veng a paamte tung kitamzan loin biakinn sung zuan vilvelin Jesu khephungah kitamzan hi. Tuni-in i masuan i maban i nuntakna ngiat Topa khephungah kitamzan ding hi hang. Halleluiah. Nang mi na gensiat loh ding bek thupi a, min nang hong gensiat nak leh nang Jesu khephung kitapzanna nei in. Halleluiah. Ei mite bel thei kha, mi gensiat leng yan kam limiam thei keng. Mi gensiat bel a lawp sawl kul lo a, kha ni thum cia pek sa a pai theite hi hang. A yang phamawh kei, hong kigensia mah hen. Eno, hong kigensiatna in nang na siat nading tampi pan hong kem lai hi. Tua pen Topan kei hong piak tenkhansa hi. Hong kigensia hi, i hihna hong kigen hi, i hihna valin hong kigen hi, phamawh kei. Hong kigensia khempeuh a sia hi lo hi. Hong kigensia le a siatna siat nading, mailamah na kalsuanna munah bangci sia ding cihte tampi tak zong genkholhna zong hi pah ahih manin. Gensiatna khempeuh a sia hi lo hi. Hong kigensiat le sangsiam in zong mudah ken. Mudah ken. Na mudah le a kibang. Mudah ken la Jesu khephung nang na kapkap keu. Na kapkap in na kilui, na kitamzan peuh lecin hong gensiasiate nuai-ah hong koih nuam lo i Topa hi. Tua ahih manin guai Pasian phatna nei khawm leng ut ing. Na hoih hi Topa cih hi la pen kei, mi na phat kei zong kei phatphat hotel ah zong Topa nang hoih luat. Ka lungdamna khituite tam cici a tak a, pipa bunga a kitak a kilakhia phial zongin nang tungah ka lungdamna pen ka khitui malte zong cin kenteh. Hih bangah kong gengen hang zong Topa ka lungdamna pen ka kamin zong hong cin kei ci-a Pasian. Tuate teci khat hong pang lai pang ning e. Suak luai ven sia. Topa min pha ding. I haksatna, beidonna, minsiat mindaina i tuah khit a kipan Topan la hong pia mawk ahi ve. Worship la hong pia, ka la khat hong tom F na tum pak a lo. I ta cing lo kei lel nong it maw? Nong it dingin kei in kua ka hiam? I zah itna a lianzaw dang om kei Topa, kei nong itna a lian lua ci-in ah Topa la khawng pia, tun worship khui khat bawl hi hang. I Pasian min tawh mixing dawngin bek kisam lai in ah Topa hong piak i late hong zong hel hi hang. I Topa hoih hi. Huai kitamzan photphot leng a dandan khat om ve aw. Haksatna tuak lai kitamzan ngei lo lai tuak pen vaisa lua. Topa kiphung zuan ni. Topa in tun Pasian hehpihna tawh thu ngenin antang leng a kilamdang khat ta. La maw, a leh sermon maw, a hopihna aw khat ta Topa in hong zasak den. I siapa in ci a ci a man hi. Lamdang lua Pasian hopihna in Sia Mung Tawng pa le teng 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 sa hong lut hi. Topa min pha ding. I vekpi in Pasian i tut kawmsa in, kei tungah Pasian hoih tak mai maw ci-a Topa lawnna na ngah leh na tutna mun pan ding ding hi teh.